Hello guys, naro jata no hai lam chupira ane katal brogo. Tai naro bahai tongai khakai naro kahamna tongai ang kahamna tongo tai naro anak saput khai de naro saput baran na nagogo. Naro ne hamjang mo di tai tabo ang thangai tongo tao no ani babu doijona tongo borka ani ukro blok hai tongo tabo khlama gana bujai tongo gari naisingo tapuno gari mania ko gari man khai thangai tabo khai Tabukuno gari maya butang tongo. Tabuk si manchigo gari tabuk thang tongo ani babu taga sinung taga bang bosai to tabuk thang tongo jung tao no tabuk shopai ka jung museum hapka museum sade jara ke group thamai ne hamane obuka ani babu doijona borani ukro olop hai tongai bora age ga pas phai aga boni age thang tongo ta museum sabja blok thamai ne ne sanjaung kha Sanjang puno sabja guru tangsira hine habi tongo. Baro mangke doijona phale to ani guru oklogo. Hakile chini miyo jumbo nai thoktiru belai no. Nai thoma ke saya aro pichino habi nai ka haikuno video tuli maya hingaga muskang simiti se tuli kata. Tabo ka miyo jumbo phai ka. Taka shopping mall ka jong shopping mall habi tongo. Shopping mall shopping kisang khalang kana hina nai tongai tamna janga nai kana na habi tongai mata tapuke jung phai pika naron bari ma naron bika mutai khurma thangai hinai somoi tongko kisang kaba habi khurma thangsika hina hapmano Friendson nago si sopai muya saku sana baga ready khlaika suda muya mosoro paika tabu kai ka sakamur nai kotukang kai sikamuk ke muya sakang belai thongjak no rokta thongjak kuman kai sadi tabu ki muya kotukai tongo nai muya sikamuk kotukai tongo kotuman pore sabja pore hingke awan do nai isu nai thong ka busu kai thong no dili mui belai thok nai ika awan hulu tongo ang tabu ke awan hulpa kena awan rognai tuman pore sabja tabu kete kaisa mui songnai baga ready khaija tok bahan moste moso yo ko tai tok bahan rugoi tongo tai tabu ke moso sokbai huloi tongo moso kisa hulma pore khana pias rokai ka pias na kisa hursinai huloi kisa gura khain nango gura hege thong ya hangbo thogya kisa hursinai tabu mangso rokai ka mangso siddha khai mane au sugai thong nangai tok bahan moste beban thoksago takai kisa dole lisinai ta yak bai dole nam tai khuna yak bai dole liya kati bai dole lekha narok to thongsa comment kisa de